rekan makan sang perbedaan bang nanggo raja-raja nanggo manyang bang ngon nanggo kayangan dua nanggo nyan tempu cukup membeda nanggo kayangan bang dikun nanggo dia Tuhan nyan nanggo nyan dile dikunan la bang nanggo antara sepinyo nanggo manyang bang ginolung putang bak Bandung cedera nanggo manyang bang dikun nanggo gayo nyan pa menurut dikun le urang tua nangro andara bang yang dipegah nangro manyang yang kenyan bang dikun nangro mula andara